lo encontré vagando por YouTube. Desde el 2017 este video, pero se me hizo muy interesante, entonces vamos a verlo. Casi siempre que se habla del sonido en los videojuegos, nos dejamos llevar por esas increíbles melodías que suenan y resuenan en nuestra cabeza incluso desde que éramos más pequeños. Pero, ¿y qué hay de los sonidos y efectos en los videojuegos? Hay muchos, muchísimos que han pasado a la historia y que también merecen nuestra atención. Así que hoy vamos a dedicarles un sentido homenaje. Ok. Pero para hacerlo más interesante, vamos a jugar a un pequeño juego. ¿Alguna vez habéis jugado al juego de poner una canción e intentar adivinar a qué juego corresponde? Pues vamos a hacer exactamente lo mismo, recordando algunos míticos efectos de sonido. Antes de empezar, las reglas. En primer lugar, vamos a intentar no repetir juego para que el vídeo sea algo más variado, porque juegos como Mario Bros tienen muchísimos sonidos icónicos. Tampoco vamos a incluir pequeñas sintonías o voces. Aquí estamos hablando exclusivamente de efectos de sonido. ¿Qué onda, Chuy? ¿Andas en San Miguel? Qué chingón. Qué chingón. Mortal Kombat 11. No lo tengo en mi en mi Game Pass descargado. Sí lo tengo para descargar, no lo he jugado. Pero sí, yo creo que sí lo voy a descargar porque hacen falta unos trancazos de vez en cuando aquí en el stream. Y la dificultad irá creciendo a medida que avanzamos en el vídeo. ¡Vamos allá! Eso está súper fácil. Ese es las monedas de Mario Bros. Sin pedos. ¡Exacto! ¡Demonios, Gum! ¡Eres realmente un genio! ¿Quién no es capaz de detectar instantáneamente el sonido de una moneda al ser recogida por Mario? Lleva acompañándonos tanto tiempo que se ha convertido en todo un icono de la industria, utilizado incluso más allá del mundo del videojuego. Ese es el Pac-Man. Sé que eres un buen niño. Esta también es fácil. Este sonido que hacía Pac-Man al recorrer los laberintos del juego era constante y por ello ha quedado taladrado en nuestros cerebros de por vida. Ahora que lo pensamos, no sabemos muy bien si es el sonido que hace al caminar, al mover las mandíbulas o al comer píxeles. Ese es el de Sonic. No, te juro que no lo había visto. ¡No es cierto! ¡Me estás llamando mentiroso! Me lo encontré y nada más vi que decía lo de los videos y venía la primera, pero pues la primera es súper fácil y esta también es súper fácil, es Sonic, obviamente. Quien ha jugado Sonic sabe que este es el sonido de cuando Sonic agarra los anillos. Eso es. Este es el sonido que hacía el erizo más rápido del mundo al Ese juego recoger me los encantaba. anillos de las fases, Me encantaba que también un ha chingo. quedado para la posteridad. Ese suena como cualquier otro teléfono. No sé de qué será. Suena como a un teléfono. No sé. Exacto. Metal Gear Solid. Nos debatíamos entre el sonido de sorpresa al descubrirnos. Pero al final nos hemos decantado por el pitido del códec cuando recibíamos una llamada. Porque, ¿qué fan no se lo ha puesto alguna vez como tono de llamada en el móvil? Ese parece la notificación de Messenger. No sé qué chingado será eso. WhatsApp. Corto, ¿verdad? Y sin embargo, ¡Ay, cualquiera cabrón, que haya sí es ido a la cierto, caza la de los logros notificación en su de Xbox reconocerá fácilmente el sonido que precede a la Sí, obtención es de un cierto. logro más para nuestra colección. ¿Qué tal ha ido? Estúpido. ¿Los has adivinado todos? No. Bien, vamos a subir un poco la dificultad. La puta madre. A ver qué tal la siguiente tanda. Esa es una escopeta. Pero no sé si es una escopeta de... ¿De qué juego será? De... A ver. Ah, ok. Creo que es de Doom. Si no es de Doom, es de... No, de Resident Evil no puede ser porque los sonidos son un poquito más... mejor hechos. Ese suena a un juego viejísimo de Doom.
Sí, sí es Doom. Otro de los clásicos. Sí. La escopeta del Doom era mortífera y acompañaba Ah, a ok, cada del Doom explosión 2. de plomo con un contundente sonido que descargaba toda nuestra adrenalina. Y es que la mitad del impacto de Doom era su genial repertorio sonoro. Eso parece cuando Tony Stark está, perdón, Iron Man está a punto de lanzar su rayo. Icewind Mid-Sprinkle. Pero obviamente no es. Exacto, simple y efectivo. El sonido de las gafas de Splinter visión Cell. nocturna de Sam Ok, Fisher ya. era la marca de que estábamos jugando a un Splinter Cell. El asesino. Y no eran pocas las veces que las Silencioso. usábamos. Ojalá el espía más silencioso de los videojuegos vuelva A huevo. pronto. Ese suena al inicio de PlayStation. Sí, es el inicio de PlayStation. Venga, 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 es el sonido de inicio de PlayStation. ¿Lo habéis A reconocido? huevo. Es el sonido que hacía tu PlayStation original al arrancar un juego, acompañado con el símbolo de la consola. PlayStation 2 también Sí, tuvo el sí, suyo. eso estaba fácil. Aunque parece que esta moda se fue perdiendo con el tiempo. De hecho, sí. Una pena. Ok. Ese suena también al inicio de un videojuego. Perdón, de una consola. No creo que sea el PlayStation 2. Has muerto. Puede que entre tantos Ah, gritos ok, no lo ya. escuches atentamente, pero sí, Dark Souls. este es el sonido que acompaña a tu aniquilación. Y claro, no es que mueras poco en la obra de From Software, así que al final terminas por familiarizarte bastante con el sonido que acompaña a las letras rojas de un Dark Souls. Eso está fácil. Es la sierra de Gears of War. Ahí falta la sangre salpicando, pero es la sierra de Gears of War. Solo escucharla Sí. ya dan ganas de partir a un Locus por la mitad, ¿verdad? Poco a poco la motosierra del Lancer de Gears of War se ha ganado un hueco en el Olimpo de los sonidos de videojuegos. Y como para llevar la contraria. Bueno, la cosa se va poniendo más complicada, ¿eh? Vamos con la última ronda. A Vale. ver cuántos eres capaz de adivinar. No sé ni cuántos llevo. Ese es Halo. Ese es inconfundible, es mi juego, mi videojuego favorito. Así. Oh my god! Wow! Oh my god! Así que es Halo. Ahí está, se está recuperando. Ahí estás bajo de sangre. Y se recupera. Es posible que os haya pillado por sorpresa, huevo. pero sin duda la recarga de escudos de Halo es uno de los sonidos más característicos. Escucharlo significaba que ya estabas listo para volver a la acción, y no eran pocas las veces que tu escudo se tenía que recargar. Ok. Me suena, pero no sé cuál será. No. Ni idea. Este se las trae, pero seguro que si has jugado a Half-Life, reconocerás el sonido de alegría al recoger un poco más de salud para Gordon. Una No. biblioteca sonora, la de la obra de Valve, que merece más reconocimiento. Ana, muchas gracias por ese like. En serio, en serio. Muchas gracias. No. Otro sonido algo difícil, pero por intuición puedes llegar a sacarlo. Silent Esta Hill. estática que escucháis corresponde a la radio que cogemos en un Silent Hill y que precede al encuentro con uno de sus monstruos. Escucharla era poner en tensión al jugador instantáneamente, así que seguro que muchos no la han olvidado. Ay, cabrón.
¡Ay, cabrón! Eso sí me sonó. Contra. Es contra. Es ¿Lo contra. habéis logrado reconocer? ¡No! ¡Güey! ¡No! Es el Mega sonido que Man. hace Mega Man cuando se desintegra en una explosión Ay, güey, y que sí nos es hace cierto. recordar su naturaleza biomecánica. Es fácil acordarse de él si has jugado a algún título de la saga, Sí, pues este sí lo precisamente llegué a lo que más jugar. hacías en Mega Man era morir. Ya todos me suenan a contra. No voy a dejar de decir contra hasta que salga contra. No, pero eso no es contra. No, no sé cuál será. Este era chungo, ¿verdad? Y sin embargo, lo has escuchado mil y una Final vez si has Fantasy. jugado a Final Fantasy VII. Pues es el efecto que precedía al combate aleatorio en la obra de Square. Vale, No lo soy muy sabemos, fan es más de- rebuscado, pero había que subir la dificultad, ¿no? No soy muy Y fan hasta aquí algunos de los de sonidos Final más Fantasy. característicos del mundillo del videojuego. ¿Qué? ¿Cómo te ha ido? ¿Has acertado muchos? Cuéntanos Estuvo- más abajo si has hecho bueno, pleno ¿eh? 15 o en cuáles te ha fallado la memoria. Ya verás cómo para la próxima no...